Tuizing caan ah Christmas ni sunglawi naute suahcam hmangsal leh thal thei ding ih damnak cahnak thawn lam in hruaitu Pathian a si ruangah hmin thianghlim thangṭhat in um sin ko seh. Amen. Hinah hmun ihsin a rak suak khawmtu nan zaten le live program ihsin a rak thlirtu nan zate in naute Jesuh Khrih hmin in nan kut nem hi hmun ihsin kan lo kai. A hmaisabik ah kan khawm thoknak ah keimah nih thlacamnak thawn caan ka rak hmang ta ding. Bawipa, kan lungawi tuizing caan ah na suah ni thla kan thleng leh sal thei ih caan ṭha caan sunglawi hmang leh sal thei ding ih damnak cahnak in peknak parah na hnenah lungawi thu kan lo sim ih na hmin kan lo thangṭhat. Ka Pa, tuizing caan ih nangmah kan lo thangṭhatnak ding kan program a zate in a thok a cem net tiang na Thlarau Thianghlim in umpi lam in hruai ding duh in Jesuh na hmin in thla kan cam, Pa Pathian. Amen. Tu ahcun kan zate in hla number 191nak na umnak tan in timi Pathian thangṭhatnak kan nei tlang ding. A hmaisa bik ah kan hngahhlap zetmi Christmas tikcu caan sunglawi tak mei hmang thei dingah a thi theimi kan nunnak in suah ih caan ṭha caan sunglawi in petu kan Pathian sunglawi sin ko seh. Hi hmun ih a ra suak khawmtu LCF sungkua siseh, lamhla lamnai a umtu zate le online in in rak thlirtu nan zaten kan Bawipa Jesuh Khrih hmin in cibai kan lo buk ih, tuisun Christmas tikcu caan ah hin minung ih kan pek awk thei lomi Pathian hnen ihsi a rami lungawi hnangam daihnak nan zate hnenah a thar in thleng hram seh. Amen. Pathian hnenah lungawi thusimnak le thlacamnak in kan caan kan hmang ding ih, tuisun ah hin a dil zawng in thil tampi kan tlaksamnak zawn ah dil ding kan nei ko ding nain ka thinlung ah tum bikmi cu Pathian hnen ih lungawi thusim ding hi si. Christmas kan ti rero mi hi a tawi zawng tein kan rel a si len Pathian in in duhdawt tinak si. Pathian in duhdawtnak ruangih rong cang suakmi, Pathian in duhdawtnak ruangih thil ra ummi a si. Pathian rori kha kanmah in ziangti zawng khal in kan hawl hmuh ih kan biak thei nawn lo tikah amah rori kha kanmah vek rori ah kan lungawi, kan riahsiatnak kan thlen lawng si loin kanmah rori in rundam dingah hi lei rori hi a rong pal ih kanmah vek ah a rong cang ih, cuih tikcu caan cu tuisun caan khalah hin lawm ih Pathian hnenah caan hmang kan si tikah kan zate in inn lam ih rak thlirtu siseh, hitawk ih umtu khal in Pathian hnenah lungawi thu kan sim kei uh. Leidan ah cun sum le pai, sui le ngun kan saduhthah thil tampi kan ngah lo men ding. Asinain cumi pawl hmuahhmuah hnak ih kan ṭul bikmi Fapa pek in kan um a si. Kan Pathian sunglawi sin ko seh. Cui Jesuh Khrih cu na ṭul bikmi le ka ṭul bikmi le leilung tlun pumpi in a ṭul bikmi a si. Cui Jesuh Khrih a nei ngahtu cu a taktak in Christmas a hmang ngahtu kan si. Leilung tlun ah nun man nei bik kan si. Curuangah tuisun ni ah minung lamdan ah cun harsatnak tamtak na tonmi a um ko ding. Sihmanhsehla cumi pawl hmuahhmuah kha von ret ṭha tahratin Pathian in duhdawtnak ruangih Fapa Jesuh Khrih in peknak tikcu caan kan thlen tikah hin kan tlun ih Pathian ih a huam awk zia, kan tlun ih Pathian a tirhsian zia a si lo len, ziangtluk in ha Pathian in duhdawt ti si len, a ai ṭha in pek ding zianghman tang nawn loin a neihmi hmuahhmuah lak ih a ṭha bik in pe zo a si. Pathian sunglawi sin ko seh. Curuangah cumi cu a tak rori in a thei ngahtu le nunnak ih Jesuh Khrih a co ngahtu na si ah hin cun na lungawi lonak ding san hi a um lo. Pathian hnenah hin lungawinak ding san tamtak na nei. Cumi hmuahhmuah hnakin cumi bik kha nangmah te khurkhua na ruah caan khalah, na dam lo caan ah maw, dinhmun se bik ih minung lamdan ih na um caan khalah hin Bawipa ka lungawi te, kan lungawinak ding san bik hi cumi hi si. Curuangah kawhhran pumpi in lungawi thu kan sim kei uh. Kanmah le innsang kan ruat ding tuisun ni ah hin kan cahnak ruangah tui caan kan hmang lamlam lo. Kan fimkhur le kan ralrin thei ruangah si lo so khaw, thih le nun tla hi Pathian ih zaangfahnak a si. Curuangah ka nupi, ka pasal, ka u le ka nau tiin keh le vorh ah kan rawngbawlpi, kan ṭuanpi pawl tla kan hmu thei hi sunglawi tukmi Pathian zaangfahnak kan comi si ruangah lungawi thu Pathian hnenah kan hlan ding ih, cumi rualrual in kan sungkua kan theih bangin tuikar sung kha innsang thum ah mitthli tlak riahsiatnak kan tong ih, Pa Za Ceu Ling, a thisen zawmpi a u in mual a liamsan ih, culawng si loin Pa Lal Sum, a fapa upa bik piangte in mual a liamsan. Cule Nu Lal Nun Mawi a nu in mual liamsan in kan sungkua lakah mitthli tlak riahsiatnak tongtu khal kan um ih, tuisun ah thlacamnak in an hmin kan sal thei thei khal kan von sal sal ding ih, Pathian in a thar rori in tui tikcu caan ah hin a hnem ih, thazaang thar tla a pek sal ih, cutiin tuartu zate kan sungkua ih riahsia umtu khal lungawi hnangamnak thar an conak ding hrangah kan hlan ding ih, damlo tete tla inn lamah tuamhlawm aw minung ziangmaw ti zat kan um. Cung khal Pathian hnenah kan hlan thluh ding ih, a thupi bikmi cu Pathian zaangfahnak zarah tui tikcu caan kan thleng le Pathian in hi dinhmun in thlen hi lungawi thu kan sim ding tiin, hitawk ih umtu khal kanmah le rem dan dan khan thla kan cam ding ih, live lam in inn lamah rak thlirtu khal kha kan phone kan tung ding ih, cutiin nasa zet in kan thinlung taktak in tuisun ah hin Pathian hnenah lungawi thusimnak a thar in kan pum apnak kan nei sal kei uh ti kha ka von lo sawm si. Thlacamnak kan nei tlang kei. Bawipa kan Pathian, na zaangfahnak, na duhdawtnak, na ṭhatnak hi kan phu lo lawlaw. Kan ṭuan in kan hlawh thei lo. Bawipa kan Pathian, kan pumpek awknak khal in kan hlawh thei lo ih kan zuamnak khal in kan hlawh thei lo. Aw, tuihsun, tuni, tuicaan, LCF sungkua le tuihsun ah hitawk ih a ra khawmtu le live ih rak thlirtu na fale zate kan thleng hi duhdawttu, zaangfahtu, nangmah ih duhdawt zaangfah lainatnak ti kan theih tikah kan lung a awi, Bawipa na hnenah lungawi thu kan lo sim a si. Maw Bawipa kan Pathian, tuihsun ah hin na hnenah kan lung a awi tuk lawmmam. Sual ruangah kumkhua in Bawipa nangmah thawn ṭhen aw in hremhmun ah na thinhengnak tuartu ding kan si. Cuih kan sualnak ih ruang ih kan hlawh dingmi sual man thihnak lak ih ta kanmah ten zohman a rundam aw theitu kan um lo. Bawipa, sihmansehla kanmah in kan lo dil ruang khalah si loin, thil ṭha kan tuah thei ruang khalah si loin, duhdawtnak ih ruangah van sunlawinak tan in hi lei rori ah in rong hawl dingin na rong suak ih, kanmah ih taksa vek rori minung za ah za na rong cang ih, Bawipa, cutiin kan hrangah a sang bikmi duhdawtnak na run langter in Christmas tikcu caan program tla tuihsun ni ah cumi ih ruang ih kan hman teh vivo mi tla hi Malaysia khalah hmang thei in caan in tuah. In duhdawtnak ruah kan lungawi ih neihsun fapa in pek ruah kan lungawi ih, aw Bawipa kan Pathian, cuti vekin kan lo dil thiam lomi, kan ṭul bikmi kumkhua nun kan neih theinak dingah, nangmah ih cohlan tlak kan si theinak dingah, van khualipi kan thlen sal ih nangmah thawi kan pehzom awk theinak dingah, a sang bikmi, a thuk bikmi, a nasa bikmi Fapa Jesuh Khrih in pek ruang khalah hin lungawi thu kan lo sim sal ih, kan sungkua zate khalah cuih Jesuh Khrih cu Pa ih hnen kan thlen theinak lamzin um sun a si. Pa ih hmaiah thiam kan co theinak lamzin um sun a si. Ka Bawipa a si, i rundamtu a si, ka Pathian a si, ti ih LCF sungkua zate in nangmah cu Bawipa kan nunnak taktak ih kan lo cohlan ih, kan nun in hruaitu le kan nun in uktu ah bawi ah kan lo ret ih, na sunlawinak hrangah cutiin pumpak tin innsang tin kan nun suah theinak dingah in bawm fingfing hram aw. Bawipa, tufang khalah kan sungkua ah mitthli tlak riahsiatnak ruang ih, rual le pi lak khalah Bawipa, nuam zet ih caan hmang thei lo minung ziangmaw ti zat kan nei si. Pa Za Ceu Ling siseh, Val Ceu siseh, cuih si in Pa Lal Sum siseh, Nu Lal Nun Mawi tla, Bawipa kan Pathian, minung lamdan ah tuah theimi, bawm theimi zianghman kan nei lo nain, atu fang ah hin an duhdawtmi mual liamsannak ruangah an kekkuai lai fang a si. Bawipa, thla kan camsak a si. Immanuel Pathian, in umpitu Pathian in hnem in thlangam hai hram awla, tuihsun ni rori khalah hin an ruah ban lopi in minung ih pek thei lomi nangmah ih hnemnak le ticaknak co in Christmas ni sunglawi tak mei tla anmah le an umnak ah lungawi le sopar tein an rak hman ve theinak dingah nangmah in thazaang thar an ṭulmi tinkim na run pek ih, cutin Bawipa na run umpitnak hleice tak ih an hnen na run lanter sal ding khal thla kan cam fawn a si. Bawipa kan Pathian, kan sungkua lakah dam loin inn ah siseh, sizung lamah siseh, sikhan lamah tuamhlawm aw rero minung ziangmaw ti zat an um. An hrangah thla kan cam a si. Bawipa, tuihsun khalah hin nangmah in ruahsannak thar, beiseinak thar in peksak hai awla, an ei an in sun tete sihlum pawl tla an taksa an nunnak hrangah damnak ah thlaw in suahsak ih, a rei hlanah dam le cak tein an um fingfing theinak dingah kan member ih dam lo cak lo zate khal an hmin kan sal cawk lo. Bawipa, an hrangah thla kan cam ih na hnenah kan run hlan thluh si. Maw kan Pathian cungnung bik, kan lungawi tuk lawmmam. A liam ciami kum le caan ah hi biakinn ah hin khat mermer in Christmas tikcu caan tla hi kan rak hmang ṭheu ih, sihmanhsehla leilung tlun buainak le boruak sia nathrik phunphun ih ruangah hin nikum lam tla caan kan rak hmang thei lo. Tuihsun khal hi Bawipa duh vekin kan hmang thei lo, minung malte lo caan kan rak hmang. Innsang tin kan member zate a thar in Thlarau Thianghlim Pathian in tongtham sal awla, Christmas ni ah hin a thar in kan zate in duhdawtnak tla in theihter in, minung lamdan ah saduhthah kim lomi thil tete um khal sehla, cumi hmuahhmuah lak ihsi in nangmah rori kan thinlung zate in lo focus, lo zoh, lo thlir tahratin kan nunnak ah lalnak na run co ih, hmun na run co ih, cutin Bawipa kan Pathian, nangmah lo neih ngahnak ihsi a rami diriam tak ih nangmah thawi tuihsun ni caan tla hi member zaten inn lam ih rak thlirtu le hitawk ih umtu khal in kan hman fingfing ih kan nunnak tla Bawipa kan riahsiatnak le kan tuarnak le kan harsatnak lawng zoh loin tuihsun ni tikcu caan ah in duhdawtnak ruat sal tahratin cutiin na sunlawinak hrangah hmailam ah ke kan kar fingfing theinak dingah kan zate in hi Christmas a boruak le a decoration le thil thar le a hiang a kiangkap hrawngah buai loin kan nun zate hin na lam a lo hoi ih Bawipa in duhdawtnak kan theihthiam ih cutawk ihsi in kan nunnak ah na ṭhatnak siar tahrat ih na hnenah lungawi thu sim fingfing theitu, na ṭhatnak siar thiamtu LCF sung zaten in siter in thlarau lam dan khalah kan mit in vangter vivo in a hleice in tuihsun ah hin nangmah kan lo duhdawt kir sal theinak dingah in duhdawtnak tla hi thuk sinsin in kan zaten in theihter hram aw. Kan khawm program mizan lam tla in hruai zo, mangbangza in na umpinak kan co, tuihsun khal pehzom in in hruai awla kan tuah dingmi ziangtinkim hi na sunlawinak le na kawhhran hrangah thlarau lam malsawmnak a si theinak dingah na kut sungah kan nunnak ziangtinkim le tuihsun ni tiang in hruai zonak parah lungawi thu lo simin na hmaiah kan kun tlang si kan biak kan Pathian. Amen. Tunah cun Baibal siarsuahnak in neihsaktu pawl laksawng peknak kan nei ding ih, hi hmunah ra suak cio dingah Bawi Khrih hmin in kan sawm. Kan Secretary Upa Sui Lian Mang thawn laksawng peknak kan run nei ding. Tui caan ahcun kan saya pawl, nu pawl ih laksawng kan peknak caan si ding ih, a hmaisa bik ah Pastor Ezra Bawi Khrih hmin in kan run sawm ih, cun Pastor Henry, Sia Hakai kha ti khan a dotdot tein in rak thlunsak uhla, culen laksawng petu ding kan nu secretary le kan treasurer khal ka run sawm cih, lungawi. thlungtertu cu Jesuh Khrih a si. Kan ngaklap zetmi nau thar suah ding cu lungawi puang tein hmuak uhsi. Kan lung a awi Fapa Jesuh in pek, caw rawl einak kuang sungah a rung suak ih, ziangkim ti thei le cungnung bik Pathian in runtu Bawi a suak cang. Van mithiang pawl khal ih an thangṭhatmi cungnung bik Fapa cu leitlun ah hin na thinlung sungah a suak ve zo maw? Nan thinlung sangka rak ong cia uh. Kan lung a awi Fapa Jesuh in pek, caw rawl einak kuang sungah a rung suak ih, ziangkim ti thei le cungnung bik Pathian in runtu Bawi a suak cang. Khatam khuasik caan ah a rung suak ih, vate ramsa phunkim khal in an lawm. Ziangkim, ziangkim mi uktu a si ding. Siangpahrang Bawi bik tiah an ko ding. Kan lung a awi Fapa Jesuh in pek, caw rawl einak kuang sungah a rung suak ih, ziangkim ti thei le cungnung bik Pathian in runtu Bawi a suak cang. Kan lung a awi Fapa Jesuh in pek, caw rawl einak kuang sungah a rung suak ih, ziangkim ti thei le cungnung bik Pathian in runtu Bawi a suak cang. Hmaisa bik ah Christmas caan ṭha sunglawi hmang thei ding ih lam in hruaitu kan Pathian si ruangah hmin thangṭhat in um seh. Tuihsin Merry Christmas tiah hi hmun ihsin cibai nan zaten ka lo buk hai si. Pathian hnen ihsi a rami thluasuah malsawm phunkim nan zate tlunah thar in thleng hram seh. Cule tuihsun kan program tete hi a feh rang zut zo in ka thei ih kan caan hman dan sunglawi zet, thangṭhatnak hla solo in siseh, cun hlalam, cuihsin group song, manhla nasa, cule tuihsun hi program dang hleice, Bible siar suak tla kha minung paziat ciah ka siar man lo ih a rang zut zo tuk ih, sinain hinah khan tawkfang nawn tam zet upa nauhak rawi in Bible tuikum sungah siar suakmi hmuh tikah thazaang um hleice kannih saya hrangah Pathian in a siar suaktu nan zate tlunah a thar in thluasuahnak lo pe hram seh. Cule ka run cem lawlaw ding ih, din lai ah kohhran mipi member zate tlunah lungawi thu ka run sim duh. Ziangahtile tlinglo tlak lo si hmansehla Pathian hnaṭuantu nan duhdawtnak nan langtermi LCF ECP member zate le cun committee zate siseh, cun bulpak tete, saya parih duhdawtnak nan langtermi kha Pathian in lo hminsin sakin a let tampi in a ra lai dingmi caan khalah thluasuah malsawm lo vur hram seh. Lungawi ngaingai sile Pathian thu sungah kan lut cih ding ih tuihsun ih kan sermon dingmi kha a hmin ah Jesuh ti kha si ding ih Bible cang ka rak siar cih ding. Thuthangṭha Matthai bung 1. Tuiṭum hi Matthai bung 1 sungah ka cam rei nasa ih bung 1 cang 1 ihsin tu bung 1 cang 21nak kha si ding ih hitawkah khan tuihsun ih kan ṭhum awknak ding Bible cang ka rak siar ding. Thuthangṭha Matthai bung 1 cang 21nak, Fapa a hring ding ih a hmin ah Jesuh na sak ding. Ziangahtile anih cun a mi pawl an sualnak ihsin a runhim ding a si, a ti. Jesuh timi hmin kha hrilhfiah dang ṭul nawn loin amah Bible lala in a run hrilhfiahmi cu, ziangahtile anih cun a mi pawl an sualnak ihsin a runhim ding a si, timi kha Jesuh timi ih sullam a si. Ca Thianghlim kan siarmi Pathian in kan zate hrangah thar in thluasuahnak in peksak hram seh. Tuihsun ih kan ruah tlang dingmi tlangpi thu khan Jesuh lehlam zawngah rundamtu timi kha a si ding ih, Christmas boruak ah sermon tam zet kan ngai ih, tuihsun ahcun Jesuh timi sullam ngaingai a tumtahmi tuihsun ah kan zoh ding. Lehlam zawng kan sim sile Christmas timi ih Mirang dan ah the real meaning, the true meaning, a sullam taktak, a san taktak kha tuihsun ah kan rel tummi si. Cun a Bible ah khan a rung fiang zet nain kan rak ruat tuk lem lomi si. In rundam, ka sual in ngaidam tiin kha kan la lawk ih a dik. Asinain amah a Bible rori ih definition, a sullam a run sim fiangmi kha tuihsun ah a Thlarau Thianghlim rinsannak thawn in run tarlang kan tum ding ih Christmas kum tin kan hmang a cam. Ai December ni 25 ngaingai hi Jesuh Khrih a suahnak ni taktak a si ti cu zohman in kan zum lo, a theih tla kan thei lo. Asinain tradition maw, tradition ih rung feh vivomi si ruangah kohhran in kan hmanmi si ih a sualnak um cuang lo. Christmas December ni 25 kan hman ruangah kan va tisanak kha um cuang lo ih Christmas kan hman lo ih ruangah kan va thlarau mihnak kha um cuang lo timi te kha tumai ruai ka rel duh. Kan lawmmi taktak cu a campha, a ni ṭih ciah kan thei lo hmanah kan hrangah rundamtu leitlun ah Jesuh Khrih a suak timi kha hlanlai ihsin tradition ih rak fehpimi hi um. Cumi kha buainak a si lem lo ahcun a tluang zawngin tampi rak fehpimi kha tihiah hote ih zawnlung zet ih rak hmang theitu kha thlarau mihnak cikhat cu si ve ko. Curuangah cumi kha a ni sawn ah si loin a campha, a tak rundamtu a suak timi kha kan lawmmi sawn si timi te kha tawiten ka run rel duh. Cule hinah hin tuihsun ih ka sim dingmi hi hleice in ṭha tein nan ngai dingah ka lo sawm duh. Thuthum te ka run sim ding ih, Matthai Thuthang ṭha pali um ih, Matthai, Mark, Luke, John. Himi pali sungah Thuthang ṭha Matthai ih a relmi a dang pathum ih um lomi pahnih ka run rel ding. Cumi ṭheh ah a netnak ah Jesuh timi sullam kha a run simfiangnak in tawpkharnak ka run nei ding. Hinah hin Thuthang ṭha Matthai sungah hin leuh le leuh ih Matthai a run tarlangmi ṭongfang pahnih, thu pahnih a um. Cucu Thuthang ṭha dangah Mark, Luke, John ah kan hmu ve lo. Cumi cu vancung uknak timi si. Mirang cun the kingdom of heaven, vancung uknak timi hi voi 31 rori Matthai sungah a lang, Luke ah a lang lo, John ah a lang lo, Mark ah a lang lo. Cucu voi 31 rori ziang ruangah Matthai sungah a rung lang timi hi sullam cu a nei rori ding. Ziangahtile Matthai in amah duhdun a nganmi le rem a ti dan menmen ih a nganmi si lo ih, Matthai ngan ding ih Thlarau Thianghlim ih mawnmi, hriak thihmi a si ruangah Thlarau Thianghlim in vancung uknak timi ṭongfang Thuthang ṭha dang ih um lomi Matthai ah voi 31 a langmi hin in sim duhmi, in theihter duhmi thunung a um ding timi cu a fiang. Cuti tuihsun ah ka run sim tummi cu si. Tipil petu Johan in Matthai bung 3 cang 2nak kan siar si le, nan sual sir uhla, ziangahtile vancung uknak cu a nai zo a si, tiah Matthai bung 3 cang 2 ah, nan sual sir uh, ziang ruangah sual kan sir ding, vancung uknak cu a nai zo a si, a ti. Cule amah Jesuh Khrih rong a bawl ih a thusimmi, a kaisuakmi hmaisa bik ziang hnga ti si le, Johan, tipil petu ih Johan ih a simmi cekci kha bung 4 cang 17nak ah Jesuh in a run nolh sal. Vancung uknak a nai zo, nan sual sir uh, a run ti lala. Cuihsin tlangpar thuzirhnak, tlangpar sermon a si ngaingai te cun thuzirh si. Tlangpar thuzirhnak ah Matthai bung 5 cang 3nak ah Jesuh Khrih in Thlarau ih farah pawl cu hualvan ṭha an si, ziangahtile vancung uknak ram cu anmai ta a si, ti. Thlarau ah ka farah ti a thei awtu pawl cu mi van ṭha ngaingai nan si, a ti. Tuihsun ah kannih van ṭha kan timi ziang hnga si? A bang lo men ding. Jesuh Khrih cun zo vek pawl ha mi van ṭha tiah a run simfiangmi cu thlarau lamah ka farah a si ti a thei awtu pawl cu mi hualvan ṭha, mi van ṭha ngaingai an si. Ziangahtile vancung uknak cu anmai ta a si ding, a ti. Curuangah hin Matthai sungah nan vun hminsin ding ih, nan vun siar ding ih, nan vancung uknak timi zawn nan thlen le underline tuah ve awla, Mark ah siar awla, John ah, Luke ah siar awla um lo ding. Cumi kha vancung uknak si. Kingdom of Heaven, Kingdom of God timi cu nan hmu ding nain, Kingdom of Heaven, vancung uknak timi kha Matthai lawngah a langmi si. Curuangah hin hinah thukham hlun san lai minung pawl rengreng hi Pathian in thukhamnak a rak tuah tikah hi leipar ah hin thukamnak a rak tuah. Cucu leipar, lei uknak, leipar uknak, leilung uknak kha thutiamkamnak a rak pekmi si. Cucu ziang si tile Kanaan ram ka lo pe ding. Cutawkah cun thluasuah nan dong ding. Maw? Lei thluasuah, material prosperity an ti, hlawn thilri, lennak thilri, cumi pawl nasa takin ka lo thluasuah ding, taksa damcahnak, hriselnak tla ka lo pe ding, cun leipar ih hlawknak hmuahhmuah, hamṭhatnak hmuahhmuah ka lo pe ding, tiah a rak tiam hai. Cucu leipar, leiram, leipar ih uknak a si. Cule a neta cun leipar ah siangpahrang tla pe. Curuangah siangpahrang an nei ih, siangpahrang in ram a nei ih, cuih ram uktu cu siangpahrang si. Cuih a uknak a lalram, kingdom ih ummi hmuahhmuah cu amah siangpahrang ih daan le dun vekin a uk hai. Cutin lei parah Pathian in Israel pawl kha Egypt ihsi a rak hruaisuah tikah lei kha anih kha a rak pekmi, lei par uk awknak a rak pekmi si. Cule Jesuh timi hi ka vun kir ta ding ih rundamtu a si ih thukham hlun ah Joshua timi hi rundamtu a si ve, Savior, Joshua le Jesus timi hi a sullam a bang aw. Curuangah Joshua ih hmin le Jesuh timi, Jesus timi hmin hi a bang aw si, Savior veve si, rundamtu veve si. Curuangah Joshua ih nun ihsin Jesuh Khrih thawn pehtlaih awknak a um timi kha kan theih ding a ṭha. Joshua ih hnaṭuan cu ziang si ti le rundamtu a si timi kha Israel mipi pawl kha Mosi in Egypt ram ihsin a hruaisuak ih Nelrawn ramcar ah kum 39 Bible vek si le an vak tawi. Cun Mosi kha a thi. Joshua in a ai run awh. Cuveten Joshua ih hnaṭuan cu ziang si ti le Israel mipi pawl kha Nelrawn ramcar ramro ah um lan ta loin Pathian ih a tiammi lei uk awknak ram, Kanaan ram luhpi ding kha si. Cumi ahcun Joshua ho in Israel mipi pawl cu tawizawng in Kanaan ram ah an lut ih, khai Kanaan ram ah khan a kawlawngmi zohman um lomi minung an si lo. A nakmi miphun, mi kei vek, mi tum taktak, mi cak taktak, mi ralṭha taktak. Tulai san ih kan rel si le thir ha nei kan ti vek pawl, khabiruh tum taktak, ban pawr taktak, sek taktak pawl an si. Thlingthlatu pawl an va zoh hman an beidong kha maw? Minung 12 an va feh ih 10 cu an beidong kha. Cumi minung pawl kha an va dawi suak thluh, dawi ṭek thluh a ṭul, an va thah thluh a ṭul, an va cimih a ṭul. Cumi lawngah khai Kanaan ram kha luah thei ding an si. Curuangah a umzia cu rundamtu timi cun an umnak hmun ah rawl a pe ih a cawm ih tidai an ṭul caan ah a tul ih puar thau bekbek, si lo maw, thling bekbek in puar le tlei in cangvai thei loin an umnak hmun ah an duhmi a pe ih a cawm men kha si lo. An umnak hmun a ṭhin si. Ramcar ihsin a hruai ih Kanaan ram ah a luhpi, umnak ṭhin si, kha kha rundam timi sullam cu si. An umnak an ṭhin lo ahcun, Nelrawn ramcar um sungah cun Joshua hnaṭuan kha famkim lo tinak si. Cumi ciah kha rundamtu timi cun hmun him lo ihsin hmun him ah thlenpi, hruaipi, kaatpi tinak si. Umhmun ih cawm, umhmun ih pe, umhmun ih kilkhawi si lo, a hmun kha ṭhin ṭul. Curuangah tilik ihsin mi kan run suak, mi kan run dam kan ti cun tilik hmun ah blanket va pek ih hati khante va tuah ih va umpi kha si lo. Tiliknak hmun ihsin run suak ih a himnak leicar, leiro, tlangpar vek ih va toh umnak ṭhin kha si. Cucu rundam timi sullam si. Curuangah Jesuh Khrih hmin kha tuak rel zo kha. Matthai bung 1 cang 21nak ah, ziangahtile anih cun a mi pawl an sualnak ihsin a rundam ding timi cu ziang si. Kan sual in ngaidam ding ti men kha si lo. Tilik ihsin run suak, sualnak ihsin run suak timi cu sual lak ih ta kha in la suak, in run suak, hmun dangah in ṭhin. Tuihsun ah sual kan tlansan thei maw? Cumi umzia cu thlarau lam kan lak si le kan nitin nunnak ih sualnak, thinhengnak, thintawinak, iksiknak, zuri sabahnak, daithlannak, hurkhuannak, dawngdahnak, khawvel sumpai lawnglawng zohnak, vanlam mitmeng dah lo, leitlun mitmeng ih leitlun thilri lawnglawng zohnak ihsin in la suak maw? Cumi kha Jesuh timi hmin ih a tumtahmi cu si. Cun Christmas ah rai ka sual in ngaidam, kumkhua nunnak in pe, a lungawi um tuk kha kha cu very basic Christian life si, khami cu a niam tuk. Jesuh Khrih a run tumtahmi taktak Christmas, the meaning of Christmas maw? The true meaning of Christmas taktak cun sual lak ihsin nangmah kha lo zalenter, cuih nun hmuahhmuah kha na tan thluh ding kha Pathian ih tumtahmi si. Tui Christmas ah sual neh nun na neih ding ih, tisanak, duhamnak, mi huatnak, mi mitkemnak, mi dokalhnak, ṭhatlonak hmuahhmuah, khawvel thilri hlir zohnak hlir ih na mitminnak, ka mit ka mitnak ihsin kan zalen ding kha Jesuh timi hmin ih a tumtahmi cu a si. Cumi kha tawiten thuhmaihruai ah ka run rel duh. Curuangah Joshua cun leiram a him lomi sin a himnak hmunah Pathian ih uknak ram kan ti ke, a pek dingmi Kanaan ramah a hruai thlen vekin Jesuh Khrih rundamtu van ihsin leilung ih naute a ra suahnak san cu hi leilung si loin kan umnak hmun kha leilung ihsin van hmunah, hmun sangah in ṭhin ding kha a rat hnawhnak san a si. Khatiang kan fiang ke maw ka thei lo. Joshua cun ramcar ihsin Kanaan ramah a luhpi. Jesuh Khrih cun leilung ihsin van hmunah a umzia cu kan ruahnak, kan thinlung leilung lawnglawng kan bunmi kha van lam ih bun dingah, in ra thleng dingah kan ruahnak, kan lungput, kan hmuh dan, kan thlir dan kha leimi thlir dan, leimi ruah dan, leimi hmuh dannak si loin vanlam ruahnak, vanlam tlaihsannak, vanlam ah thinlung bun dingah khan kan umnak kha kanmah cu leilung ah um tho si in kan thinlung kha in thlengsak. Cumi dingah a ra si. Cucu si sual sir timi cu thinlung thleng kan ti kha. Hmuh dan thleng, ruah dan thleng, ngaih dan thleng si. Cucu Jesuh rundamtu timi si. Thukham hlun ih puithiam, profet pawl le thawinak a danglamnak le Jesuh Khrih thawinak a danglamnak cu thukham hlun sualnak cu puithiam pawl cu niang si, kan sual kha an la hlo thei lo. Sual cu um ringring ih in khuhsak, an khuh si. Cucu kumtin raithawinak kha si. Cule hnakum ah kha an hlip sal a si ke cu sual a lang lala ih kumtin thawinak tuah ringring. Curuangah thukham hlun ih thawinak tlennak cu sual a khuh, a la hlo lo. Sual kha khuh men. Nain Jesuh Khrih leipar ih a ratnak cun sual kha a khuh men lawng si lo, Hebrai bung 9 bung 10 lam kan siar si le sual kha Pathian mithmuh ihsin a la hlo, a ṭhawn hlo si. Na sualnak, ka sualnak zate kha in ngaidam lawng si lo, Pathian mithmuh in a lak hlo. Cumi lawngah Jesuh Khrih kha a hmin sullam Jesuh timi kha a famkim hrih lo. Cuih Pathian mithmuh ih kan sualnak hmuahhmuah, a liamcia kan sualnak hmuahhmuah lak hlo le ngaidam kan si lawng si loin atu kan nun rori ah hin Pathian hmaiah cuih leitlun thil lawnglawng kan ruahnak thinlung pawl, duhhamnak maw, daithlanak pawl hmuahhmuah cu tan tahrat ih vanlam ah thinlung kan bun ding, vanlam ah kan nunnak kan ret ding kha Pathian ih tumtahmi, Jesuh Khrih tumtahmi cu si. Curuangah rundam kan timi sullam hi ziang hnga si ti le cu, ziang hnga si, leitlun thinlung kha vanlam thinlung ih thleng cumi ding kha si. Kan fiang maw ka thei lo. Kan ruahnak kha a thupi zet. I rundam, i rundam kan ti ringringmi hi a ngaingai te cun ziang hnga kan rak bat ti si le rundam kan ti ve ten sual ngaidamnak lawnglawng si kannih kan thlen cin cu. Sual ngaidamnak lawng. Kha kha Jesuh hmin ih a tumtahmi si lo. Sual ihsi zalen ding, step khat va sang ding si. Curuangah Jesuh in a lo rundam maw, rundam fa na si maw kan timi khi sual ngaidamnak lawng a si lo. Sual ngaidamnak vial hrangah Jesuh a ra lo. Na sual ihsi lo rundam ding si. Tilik hmunah rawl lo pek men kha si lo, tilik ihsin lo lak suak ih a himnak lo ret cu na sualnak, na lungput dik lonak, ka lungput dik lonak, kan thinlung khawvel lawnglawng in luahkhatnak maw, tisa thil lawnglawng in luahkhatnak khami si kan zalen ding kha. Cucu rundam timi a tumtahmi cu si. Curuangah a umzia cu kan fiang vivonak dingah cun vancung uknak timi, kingdom timi hi tuisan ah hin kan fiang tuk lem lo. Nain Bible an rak ngan lai san ah cun Kingdom of Heaven timi, vancung uknak timi hi an rak fiang tuk, ziangahtile kingdom timi cu siangpahrang a um ih, ram a um ih, a ukmi mipi hmuahhmuah a lalram zate kha, cumi kha a vun khih hmuh tikah an fiang cih mai. Asinain tuihsun ah hin siangpahrang nei ram hi um aw tuk lo si. Pahnih khat cun um ding maw? Nepal ti vek hrawng si lo maw? Malaysia tlai siangpahrang cun nei nain, asinain Prime Minister deuh in feh lalai. Curuangah kingdom timi kha an hmang lo. Tuisan ih kan fiangnak dingah cun government, Government of India, Government of Malaysia, Government of USA. Curuangah hitawk ih vancung uknak a timi kha van acozah tiin kan ti seh kan fiang ding. Curuangah hinah Pathian Fapa Jesuh Khrih leipar ih a rat ih a tumtahmi cu ziang si ti le, cucu van acozah, van uknak, cumi ih citizen an ti, neinganta si dingah kanmah cu leilung ah um ko nain kan umnak hmun kha lei si lo ih van hmun, van member si dingah cumi cu in ra thleng dingah kha a rami si. Curuangah leipar ah vancung ram ah cun van ih Pathian ih a ukmi, van acozah ih a ukmi minung zate vancungmi le tuih thleng cia pawl in vancung ram ih daan le dun an thlun thluh. Tu Malaysia kan ummi Malaysia cozah daan dun kan thlun ṭul. Mali neinganta cu kan si lo nain. Si lo maw? Mali cozah daan dun kan thlun lo ahcun kaihkhih kan tong ding. Cuvekin van cozah tang ih ummi, uknak hnuai ummi pawl cun van ram ih daan le dun kha an thlun thluh. Cucu vancung uknak timi kha Matthai sungah a lang ih hmun dang ih lang lomi si. Cule a pahnihnak a lang lehmi cu ziang si ti le Kawhhran, church timi si. Voi thum lawng a lang Matthai sungah. 16 ah voi khat, 18 ah voi hnih. Matthai bung 16 le 18 ah. Cuih kawhhran timi cu tui leipar ah hin Pathian in vancung uknak daan dun vek ih nung ding minung zohman a nei lo. Ziangahtile leitlun ih minung hmuahhmuah cu anmah daan le dun in an nung thluh. Anmah ih caan kha anmah in chingzai an suai, anmah an duhdun an nung thluh. Thaizing cu hnaṭuan ka feh pei maw, feh lo ding? Ka na ka ti men ding. Okay, ka feh lo ding, feh lo. Thaizing ka khawm ke maw, khawm lo ding? Live khawm, LCF. Zoha sermon ding. Sia Ezra thawng sau thei nasa. Curuangah ka khawm lo ding, ti vek hrawnghrang. Kanmah ih nun kha piangthar vancungmi cu kan ti aw nain vanlam thilri kan hiarhal lo ih kan nun kha vanlam ukawknak in in run uk nawn loin kanmah in kan uk. Cule kan duhdun kan hmang, kan caan kan hmang, kan pawisa kan hmang, kan kaa tla kan duhdun kan ṭong, ka lungkimmi ka ṭong, ka lungkim lo le ka duhdun ka ti, in lungawiter le ka lawm in ti, in riahsiatter le ka camsiat hai, si lo maw? In fak le ka lungawi, in lawm lem lo le ka riahsia, ka tin ka caan, ka neihnak, ka nunnak zate ka duhdun ka hmang. Curuangah leipar ah zumtu mi piangthar hmanah tamtak cuti vekin van member si cing si in vancung uknak duh lem lo ih mai duh dan ih uk ih a nung a tlanglengtu hlir kan si. Kan dam lai ahcun vanlam kan si uan sa lo. Kan thih hnu ahcun van feh le kan duh lala. Kan si thluh ko lo sawm ti aw. Leipar ahcun vancung member cu kan ti aw nain kanmai tikcu caan le kan neihmi hi kanmai duh dan in kan uk, kanmai duh dan in kan hmang. Vanlam thil zianghman kan si uan sa lo. Asinain kan thih ahcun van feh kan duh. Curuangah Pathian in vancung ramah a ukmi minung, vancungmi le a ummi zaten a daan an thlun ih a thu an ngai thluh vekin lei parah a thu ngaitu dingih a khuakhanmi cu kawhhran si. Cun Matthai sungah church timi, kawhhran timi hi voi thum a lang. Thuthang ṭha dangah a lang lo. Curuangah vancung uknak le cuih vancung uknak daan le dun vekih a nungtu dingih a ruahmi mi group pakhat Pathian ih a hrilmi cu kawhhran si. Tuihsun ah nang le kei teh kawhhran kan si maw? Kawhhran kan si ahcun ngaingai tein van khua le timi citizenship, kan citizen ngaingai kha van hmun ah si, kanmah kha leilung ah kan um lai nain, asinain kan citizenship sinak kha van a si ruangah cuih van a cozah ih an uk awknak daan le dun vekin tunah hin kan rak, hinah hin kan rak nung si. Curuangah ziang ruangah minung tamtak in US feh hmuah an duh, an sik uansa ti sile, USA kha an uk awknak le an hruai awknak le ziangkim kha ramdang hnak aiin a ṭha tuk ti an thei ruangah US feh an duh thluh. US citizen si ding, nainganta si ding an duh thluh. Tu Pakistan ti vek maw? Si lo maw? Kawlram ti vek citizen si ramdang run siauh ciamco lem lo hawk ko. Si lo maw? Ziang tile a ṭha lo cu an duh lem lo. Tunah hin uknak hmuahhmuah hin vancung uknak hi a ṭha bik si kho, ziang ruangah so mi hin an sik uansa lo ti sile, a mawhtu cu midang si lo, kawhhran pawl kan mawh si. Kawhhran pawl khan vancung uk awknak le vancung thuhla kha kan sik uansa lo tikah, biakinn ah cu kan khawm ih Christmas ahcun Pathian kan thangṭhat ih, asinain kan nun kha van uk awknak, vancung ih an nun daan le dun vekin in uk ban lo tikah, kanmah ih duh daan daan in kan nung lala tikah, khawvel mi pawl in in zoh tikah, hi pawl hi cu vancung member pawl an si, van daan le dun ih nung pawl an si nain, an nun hi va dawt um lo ve. An kaihhruai daan hi a va dawt um lo ve. Curuangah US ram vek tluk hman in hmu lo si cu. Ram ṭha bik vancung ram member kan si ko nain Pakistan hrawng si lo maw? Indonesia hrawng, cu hman tluk lo hrawngah kan can. Curuangah midang mawhthluk ding si lo. Zumtu kawhhran a ti awmi hi mawhthluk aw ding kan si. Ziangahtile vancung uknak kha kan nun ih kan langter daan kha min an hahiau lo tuk. Tu zo le American pawl an ra tlawng rengreng in passport rengreng ah American passport le Australia passport hman hi a dang aw zet ho ko. Airport ah maw? American passport cu huham nei tuk. Kawlram passport vun phorh ve cu a ngaihna, a ngaihna. Mizoram passport ti vek. Pakistan passport ti vek. Indonesia passport. Chek tla an chek cuang. Rei ṭul lo khalah an rei cuang. American passport ti cun ret cun ziang huham nei tuk tlang hluahhlo mei si. Visa ziangkim ti khalah a tlang hluahhlo. Cumi hmuh tikah min a super power country, huham neimi, thil a theimi, a cakmi ram, cumi ram mi si ding cu va duh um ve an ti. India in an feh, ram tinin an feh, American neinganta ram mi sinak ngah ding rori in an zuam an dawi. Tuihsun ah refugee hmanah hril thei sisehla American kan hril thluh ding. Japan tla kan hril lem lo ding. Korea tla kan duh lem lo. Si lo maw? Kawlram tlun ai ṭha thotho kan ti men na. Si lo maw? Japan tla cu, Japan na duh maw? Ruat rero si, duh lo len ti ngam lo, duh ti le Japan thlen ding cak vak lo. Kirik za rero si. Cucu ziangruang si ti le a ram mi minung le an uk awk daan le khami kan hmuh tikah kan hahiau mi le hahiau lo mi um. Leitlun ram hmuahhmuah hnak ih ram ṭha bik cu American si. Cumi ai ṭha sawn cu van ram si. Kannih hi van member kan si sinain kan nundan in van kan ngai lo tuk cu. Sual in in uk, leitlun thil lawnglawng kan ruat, inn saknak ding kha kha ṭha lo a ti lo maw? Kan nun in mawngtu kha van uk awknak, vancung daan le dun ih in uk ding, cule tisa cak hiarnak, duhamnak, mi iksiknak, mi huatnak, mi tawhnak, mi dokalhnak, remawk lonak, phiarsawmnak, lungput ṭha lo, thinlung ṭha lo, mi firfiak, ngaihdam dil har, sorry ti khal le duh lo, voi hra sorry ti khal le duh cuang lo. Na dam sungah cu ka lo ngaidam thei lo ding ti vek si lo maw? Cuti vek lungput ṭha lo tuk kan neihmi khan mi in hi van member pawl cu an va hahiau um lo ve in ti si. Curuangah van kai cak zohman um lo hawkhaw. Kanmah rori khal hi van kai kan cakna hi kan thih hnu lawngah feh kan duh menna, ziangruang tile van uknak kan duh lo si. Curuangah Jesuh Khrih in vancung member si dingah in sawm pakhatnak aumi cu nan sual sir uh, cucu nan lungput thleng uh, lei ruah dan nan ruahmi hmuahhmuah kha thleng uh. Cule vancung uknak nan ta si ding. Cun a sim lehmi cu vancung ih an uk awk dan simin sikan pawl khi Matthai bung 5, bung 6, bung 7 ah a run ngan si. Matthai bung 5, bung 6, bung 7 hmai kan siar hmai kan paih lem lo ding hawkhaw. Vancung ah cun thil ṭha an tuahmi an por aw lo. Curuangah thla nan cam khal le midang va sim aw hlah uh a ti. Tuihsun ah thla ni 40 thla ka cam rawl ka ul ti hi uar ah kan neih. A ul thei pawl kha ka va soisel si lo, ṭha tuk. Asinain vancung ah cu an por aw lo. Kannih cu kan thil ṭha tuahmi kha por awknak ah kan hmang. Vorhlam ih thil ṭha na tuahmi kha kehlam in thei hlah seh. Umzia cu thil ṭha na tuah si le a thup tein tuah men aw. Mi theih, mi lom kha beisei hlah ti si. Cucu vancung ah an thil ṭha an tuah thluh ih an por aw lo lawlaw. Pathian thangṭhattu nan thangṭhat. Pathian ih tirhkah pawl si le cutawk ah va feh uh, an feh, an hna tein ṭheh, an nia tein va um sal ih an ding men. Hlasak pawl in hla an sak rero. Hlasak paih lo. Vancung member ti aw si. Tla cu vancung ah um maw la hla nan sak paih lo ding hawkhaw, si lo maw? Mi hla sak phu rero khal le. Ti rero. Lak nawn le thinheng lailai. Kha kha van dun le dan in kan nung lo nasa. Kan thih hnuah van thlen lawng kan duh men si. Curuangah rundamtu a hmin ah Jesuh a si ding timi, rundamtu timi cu khami tiang hmuahhmuah kha in thleng thluh a duh a si. Ka sual in ngaidam, kumkhua nunnak ka nei ti men lawngah Jesuh a ratnak hi a famkim lo. Sual lungput kan neihmi hmuahhmuah khal ih thleng thluh ta rat ih van lungput ih a sa ṭhu ding kha in duhmi si. Heart transplant an ti. Maw? Thinlung thar si Pathian in pek in duh. Curuangah ka sual in ngaidam ti men ah hin kan lungawi tawk lo kei uh. Sualnak ka tlansan thei, sualnak a him lonak ihsin a himnak hmunah ka ṭhawn. Umzia cu leitlun thim lakah kan vak ih, thim lak ih vak cun ziang kan ṭul ti le meifar kan ṭul. Cu lo le cu ṭongmawi lo si lo sila, caw ek tla kan pal thei, zawhte ek tla kan pal thei. Malaysia ka vahnak ah zawhte ek ralrin ṭulnak inn a tam zet. A hmin cu ka run sa lo ding hinah an full time kan ṭuanpi, an pal hluaih hli. Kholh rero nan thlacamnak kan luhnak ah zawhte ek rim kan thei thotho. Thlacam a thaw lo nasa. A thim cu maw a umnak kha? Curuangah kan zoh ṭhat ih a tleu eng kan hmuh theinak ding tleu eng a ṭul, eng ih kan vah ih kan zoh ṭul. Cun leitlun ah ziangruangah sual kan pal ringring, sual kan tuah ring ti si le Pathian thu tleu eng kha kan hmang lo. Kanmah ih ruahnak thluak in kan feh. Kanmah ngaihdan in kan feh ih caw ek kan pal caan a um, zawhte ek kan pal caan a um, ciarbek kan pal caan a um. Pal rero ding, a pil hman kan pil lai kei cu. Cumi cun vancung member ka si kan ti. Kan nun cu rim thu celcel, khawvel rim kan nam si. Khrih rimhmui kan nam lo lawlaw. Cu hi leitlun ah Pathian in duhduh thimnak ih aa bumbo ih vak men dingah in tumtah lo. A thu tleu meifar kha keng ih kan fehnak ding zin ṭha te ih tlet ih ṭha te zoh ih a balmi, a thumi, a rimsiami, a bal, a bekmi pal lo ih zin faite Pathian thu kan zawh ding kha Pathian in duhmi si. Cumi cu si rundam timi cu. Na lamzin zawhmi a thianghlim maw? Na hmuhmi a thianghlim maw? Cen bek pal na hmang maw, na ta leuhleuh maw? Cucu Pathian thu tleu na hmang lo ruang si. Saam 105. Saam 119, cang 105. Na thu cu ka ke hrangah khonvar si, ka lamzin hrangah tleunak a si, a ti. Cun Pathian fa mi piangthar sual ngaidammi ka si, kumkhua nunnak ka nei kan ti nain a daan thu cu kan nitin nunnak ah sual lak ih kan himnak ding ih Pathian ih tleu meifar in pekmi cu kan hmang paih lo. Curuangah kan ruahnak hi a khawvel thluh. Mi kan hmuh khal le khun customer hmun kan hmu thluh thlang. Thawmhnaw zuar si le mi zuar ṭeuṭeu an tum. Buaithlak thei taktak si. Tuita nannih ka lo ti lo maw? Leitlun umdan ha khaw ka rel. Facebook zoh khal le khi Laza tek hlek van zoh pawng ah lah cu voi ni khat ah phone tlai ka zoh ve ṭheu cu. A ra lang leuhleuh thlang si mei. Phone hlir. Kor zoh pawl in kor hlir, sui ṭhi zoh pawl in sui ṭhi, ziangtin so an theih thei ti hlah, na zoh ngah. Voikhat na zoh ngah hnu cun khami thawi pehpar awmi kha himi te na dum maw, himi yawng hi a sen a dum, a var a hring a ra ding. Phone a si khal le Vivo na zoh le Vivo a phunphun a ra ding. A kha ra leuhleuh ding. Ahi, so in run ti hlah, na zoh zoh ruangah an customer an lo hmang tum. Cuvek si. Cu kan ruahnak, kan thinlung, kan thluak hrimhrim hi a khawvel tuk. Cucu Pathian thu eng kan hman lo ruangah a si. Kanmah leilung ah um cingin van acozah, van member kan si ahcun Jesuh Khrih in cuih van ih an ukawknak dan le dun vekin kan feh ding kha a duh. Cucu in pe hinah Baibal ah piangthar Baibal siar paih lo kan tam vivo ho khaw. Pathian hnaṭuan Baibal siar paih lo a tam aw vivo si. Thlacam paih lo tam aw vivo. Baibal hi Saam cangantu cun thim lak ih ka feh ih khuarkhuarum ih ka tlak lonak dingah le bek ka pal lonak dingah le thil rimsia thil thu ka pal lonak ding ih ka meifar, ka torch light, ka mei inn a si a ti. Curuangah piangthar si cing ih Pathian thu kan siar paih lo, Baibal kan bih paih lo si le na ruahnak kha a khawvel deuh deuh ding a si. Na hmuhnak khal kha khawvel deuh deuh ding a si. Na duhnak khal kha a khawvel deuh deuh ding a si. Inn neih na duh ding. Inn ting zaman na sak, na sak ṭheh cia le ting 1000 man ih so ka sak lo na ti lala ding. Kor 500 man na lei si le ai, neta ih so 1000 man ka lei lo. Phone, iPhone 11 lei le cu 13 duh lala ding. 13 sual 11 kha hlon tum vek in man a um ding. Ziang ruang si ti le cu kha kha sual lakah kan nung tinak si. Leitlun in a lo uk, a lo neh si. Curuangah Christmas Jesuh Khrih a ratnak san cu cuih sual lak, sual hlir kan ruahnak khawvel lungput hmuahhmuah ihsin in suah zalen, in thleng dingah a rami si. Kan Baibal kha ka vun siar sal ding. Fapa a hring ding ih a hmin ah Jesuh na sak ding. Jesuh timi cu sullam cu ziang si? Ziangahtile anih cun a mi pawl an sualnak ihsin a ngaidam ding a ti lo hawk khaw. Ngaidam ding a ti lo. Ngaidam ding ti vel sisehla, kan sual ngaidam kan si vel ah kan duh tawk ding ih kan duh dun kan nung ding. Tui kan nun dan vek cian kan nung ding a poi lo. So kan Baibal siarmi hi kan ruat kei tuisun ah. Ziang si, ziangahtile anih cun a mi pawl an sualnak ihsin a runhim ding a si, a ti. Runhim, na sualnak in ngaidam cun a si zo. Si lo maw? Cumi si lo, Jesuh ih a ratsan, Christmas ih a ratsan cu ngaidam lawng men si lo. Na sualnak lo hlak hlohsak lawng si lo, Pathian hmaiah. Si lo maw? Na sualnak lak ihsin lo runsuah kha a tumtahmi si. Cumi cu nangmah ih ngaidam na si hnu ih nangmah ih na duhhrilnak ih na suah ṭul. Tidai tlak hi va run si ko, si lo maw? Si lo, tilik um pawl maw? Harsatnak pakhat ah um, runsuak si ko la, anmah an rak pawk ve. Hridai helicopter an ziang lo, an rak pawk ve khi ṭul si. An rak kaih ve. Cutin an suak. Cuvekin nangmah in Bawipa, thinhengnak hi ka bansan a ṭul. Bansan ka duh, i bawm aw. Nang cun na bansan thei lo ding nain duhnak cu na nei thei si. Curuangah Pathian ih in phutmi cu bansan aw ti si loin duhnak na nei maw, na nei le ka lo bawm ding ti si. Johan bung 5 sung ih tilik kap ih to kezengpa kum 38 mi kha Jesuh in ziang a ti? Ziangha lo tuahsak na duh? A ti ho kho. Si lo maw? Dam aw, tho awla dam aw, ti lawk mei lo. A duhnak kha a sut hmaisa. Tuihsun ah sual lak ihsin kan zalen ding, sual nehnun kan neih ding ahcun Pathian in na duh ngaingai maw tiin sut si. Na thintawinak sin suah zalen na duh maw? Na duh sehla Pathian lo bawm ding. Iksiknak, daithlannak, mi huatnak, khawvel thil hlir ruahnak kha, Bawipa, hi vekin nun ka duh nawn lo si. Tuiṭum Christmas ahcun na tumtahmi na hmin sullam vekin Joshua in ramcar sin Kanaan ram ih a luhpi vekin kei khal hi khawvel tisanak lungput ṭha lo lak ihsin suah zalen ka duh a si. Mi mitkem ka neihmi tla ka bang duh a si. Thintawinak si lo maw, mi relnak tla si thei. Himi pawl hi Bawipa ka bang duh a si na ti sile, Pathian in tuiṭum ah a lo run suak ding a si. Chocolate run zem ih tulai san ah cu a duh vial lawng si pek theih, duh lo cu pek theih lo pi. Tuiṭu ti cun pek ngam ding si nawn lo pi. Curuangah sual thinhengnak a rat sile, kei cu ka tuiṭu ti men aw, thlarau lamah ka thinheng ngam lo. Mi huatnak a rat sile, ziang si, kei cu ka zunthlum kan ti mei ding, thlarau lam zunthlum. Si lo maw, mi huat ka ṭeh lo kan ti ding. Kannih cu kan ṭeh thluh cu. Babel lala si mei, si lo maw? Nun tam kan nei ih a ṭha lo tuk. Curuangah thlarau lamah hi sualnak a simi, tui ka run tarlangmi pawl hi, si lo maw? Cumi pawl khi thinhengnak, mitcaknak, duhhamnak, duhhamnak tla hi a mawi lo zet ho kho. Duhhamnak. Thintawinak, mi thiknak, cumi pawl hi zunthlum nat nei vekin kan zoh kei uh, thisen sang vekin kan hmu kei uh, khensa vekin kan hmu kei uh. Tui kan dam lo, kan taksa cun kan ralring si lo maw? Kan tak a sat le sikhan ah kan feh, si kan ei mei. Kei tla cu si hmanah simum fate te ka ai ah lo, simum pawr peppep sisehla, kha em em sehla, vun keu ngah hnu khalah nazi pakhat hnu tiang dang kha ruah ro sehla, kha khan, khai sipin khan ka khuasiknak, taksatnak pawl hmuahhmuah kha va kiu, va rawt pet thluh sehla kha ka diriam. Si dawh cur zo tla ka duh. Tuiṭum ka taksa tla si in dawh ti a ka lungkim nasa. Si dawh men hmanah ti dawi vik ti ṭheh men ka duh lo. A luh kha thei ngun ngau sehla na ruah ron. Cucun a hrik khal kha an tlan nasa ding, an phar nasa ding tiin ka vun khansa. Cuvek si, curuangah thlarau lamah sual hi kha vekin kan do ṭul si. Mitcaknak tla hi aw, kannih cu nat kan ṭihnak aiin mitcaknak hi kan ngam sawn ho kho. Nat tla cu ngaingai tein kan thlarau nun a siatsuah lo ho kho. Taksa dam lonak hi. Mitcaknak cun na thlarau nun lo siatsuah thei si. Thinhengnak tla hi aw, kei tla hi ka thleng aw nasa. Vun rel kan phuang aw men ding ih phuan awk phahphah ta ṭha ih. Saya ka ṭuan hnu hmanah hi kei ka thin tawi zet in vuah vek a si lo. Ka fale tla hi ṭul lo ah hi ka ti ṭap ṭheu. Thin tawi ṭheu. Nan Pathian zarah Bawipa thin tawi hi ka duh lo si. Ka ti ṭah hnu le ka sir aw ṭheu cu. Sun hu ka ma nuam lo. Himi a kum li nga nauhak pacang ṭuak par hmulhmul bembem ih khuk hri do ih do ih ti thinheng ṭah rero cu, ka saya si thawn a va mil lo ve. Bawipa, ka nun hi ka duh lo. Himi hi in neh aw, ka duh lo si ka ti. Ka fail ṭheu. Nan tu cu Pathian zarah tam tuk Pathian min sunlawinak ka run rel ding ih ka thlah si. Kan dungah ka fa nautatu Theophilus in a mang a bang. Mang bang ziang si ti le, "Ka pa Jesuh kan hi kan ṭah dah lo," a ti. A umzia cu ka vel nawn lo cu maw? Ka vel ṭheu ko ko. Ka si ngaingai. Cucu ka fapa in, "Jesuh ka pa kan ṭah dah nawn lo," ti. Cumi in kei khal, "Ai, ka tu ka vel dah lo ngai," ka ti. Ka rel duh san cu thinhengnak tla hi thlah ṭul, thleng vivo ṭul. Cumi sinsin Jesuh in runsuah in duh. Mi tawh hmang tla hi maw? Na ṭuannak khalah hin a va thinhengtu si hmaisak tum ringring tla hi ṭha lo. Nan boss in cawl a ti har tuk khale a phun hmaisa biktu va si tum hlah. Cumi kha zir ding si. Minung panga nan ṭuan ih, ai, panga ka ti, 10 ka piah. Minung 10 nan ṭuan ih hnaṭuan si lo maw? Boss in rawl ei caan, rest caan a lo pek dah lo mi, cumi ih a phun hmaisa biktu, a tlok ciar hmaisa biktu va si kha kan tum lo ding. Ei, khami si ka tum, ka zir. Hnaṭuannak khalah. Voi hnih khat cu kan rak fail ṭheu, kan famkim lo lawlaw, ka kha maw? Perfect tinak si lo. Phun hmaisa biktu kan rak si caan tla um ding. Lakha pek tlai deuh khal ih rualpi lak ih tu tiang tiang lakha mi peknak cang thiam lo kan boss lellel khal hi ti vek ih phun hmaisa biktu si loin dai ten rak um uhla midang sawn kha phun hai seh. Si lo maw? Lakha an lo phiat pang ti vek khal le phun lo tu. Cuvek ihsin si kan zir nang. Cumi tikah khan khawvel mi an thei ho kho, taṭhi dang pawl ta an thei ho kho. A hoi cu a va dang ve. Kei zuan ah cu Chris in ti maw? Lo phuang hluah lo men ning hi hmin dang ka nei cu Chris. Mahte prophet tla cang nain kei khami ka zir ih ka suah tla hi Mali officer pawl an ṭap si. Nain cumi ah cu ka thin cu tawi thotho innsang ah cu ka fale ka vel ṭheu. Vel ti cu naupipi thawng nei tla nan ruat kei aw, kha ti vek si hlah khaw. Kha vek kha cu si lo. Asinain ka phun lo, si lo maw? Dai tein ka um hnaṭuan in fial khal le. Any Burmese ṭong le ti buai thlak ngaingai. Any Burmese ti cun Burmese kan si thluh cu an pok duh dah lo cu maw? Add on baby ti vek si, phone call si. Any Falam, Falam pasarih pret lai kan um. Any Falam please ti lo. Pawl pian tla ve an sar. Okay, yeah. Pok. A thok ah cu a har si, mi ka zoh ve. Cu lo maw? Neta cun hi cu, yeah, ka zir ding ka ti. Kha ti khan officer khin kan rak thei, lawm kan beisei lo nain an thinlung ah khami um. Suah ding khalah Mali officer an thungai cu si ding an mitthli tla si. Ya, nunau mitthli tlak cun cu thungai si ding. Cule Samson ih fala vek kha cu thuhran va si sehla maw? Ka rel duh san cu kha vek ih an uimi minung kan si ding kha Jesuh ih a tumtahmi cu si. Phun hmaisa bik, tlokciar hmaisa bik, kheng deng ngam mai, phone vek biak khal ih ṭak ṭak fauh fauh. A mawi lo zalho khaw, thinheng, mi iksik nei. Hinah hnaṭuanpi malte kaisang khal ih lungawipi i hnekin ziang si, a tlin lonak sim, rel, na mak lo ti lo maw? A dan, thil um dan kha ka relmi si. Cumi ding hi Jesuh ih tumtahmi si lo. Jesuh ih nun khi zoh awla amah leipar ah a rung nain vancung ih an uk awk dan in a nung si Jesuh ih nun khi. Vancung ah cun thik aw dah lo pi. Vancung ah cun thinheng dah lo. Vancung ah thinheng a um ke maw nan zum maw? Sinak lungkim lo Lucifer cu an dawi mai si, tla mai. Curuangah atu ih a tangmi pawl cu an sinak ah an lungkim tuk. Lakha an ngah lo ho khaw, vancungmi pawl khi ngah maw? Christmas laksawng te ngah maw? Ngah hlah. An lungkim thotho maw? Lungkim thotho. Kha vancung uknak si. Mi iksik khal an nei lo. Mitcak hiarnak khal an nei lo. Thintawi, thinsiat khal an nei lo. Cumi nun in si Jesuh leipar ah an nun. Cuvek ih nung dingin kawhhran kha Pathian ih a hrilmi mibul, midang hleice kan si. Cu kawhhran kan si kan ti kha kannih. Kawhhran timi a sunglawi tuk hau khaw. Cawhal kawhhran ti vek hrawnghrang kha kha cu si lo. Kawhhran timi cu cuih leilung tlun minung zate anmai chingzaya mah duhduh ih a hmangmi pawl lakah mah vancung ukawknak ih dan le dun vek ih nung ding minung mi group pakhat Pathian in dinmi kha kawhhran an si. Cumi kawhhran kha nang le kei kan si. Kan nun in cuvekin a langter maw timi kha tuihsun ah Christmas boruak ah kan suak dingah ka duhmi cu si. Na nun ah mi nan lo zoh tikah, midang hminsal cu ṭha lo ih, Ezra Thawng cu a hmel ṭha lo nain, ruangrai ṭha lo nain, a pate nain si lo maw? A cun a thinlung va kau ve ti dingmi si. Mi ngaidam a va nei ve. Duhdawtnak a va nei ve. A thin a va sau ve. Thinheng a thiam lo maw si? Ti ding kha kawhhran kha Pathian ih a dinmi si. Cule tuihsun ah Jesuh timi sullam cun a mi pawl an sualnak ihsin a rundam ding. An sualnak a ngaidam ding a ti lo. Sual ngaidamnak vial ih duhtawk, dam sung ih vanlam beiseinak nei lo, sikwansanak nei lo, thih hnu lawng ih van kai duh kawhhran ah hi kan tam tuk pang maw aw, kan tel pang maw? Tuiṭum Christmas ah cumi level ihsin kan kai kei uh. Thinhengnak, mitcak hiarnak, tuihsan ah mitcak hiarnak mi hruai nasa ho khaw. Ramdang thlen khalah mitcak hiarnak kan neh thei lo asile duhmi um vivo ding si. Dayawk ti um dah lo ho khaw. Sumpai luh tam le na duh deuh deuh ding. Min laksawng 500 lo ṭhen le ei 1000 si lo maw si na ti ding. Si lo maw? Cucu khawvel lungput ruahnak in a lo neh vivo ding si. Cumi nun cu leitlun ah Jesuh ih in pek tummi si lo lawlaw. Curuangah tuiṭum Christmas ah sual ngaidammi kan lawng kan sinak si loin, hi kan sual rori si runsuahmi maw, Bawipa i nehsak aw, ka duh lo, ka nun hi ka duh lo si, ka nun hi ka khop a si. Dik le fel tein, thianghlim tein ka dam sung caan hi leipar ah vancung ih na uknak hnuai ih vanmi pawl ih thulung zet ih an um vekin leipar ah ka langter duh ve si. Cumi ciah cu si Matthai sungah. Cuticun mi in nan nun kha an lo hmu ding ih vancung ih ummi nan Pa kha an thangṭhat ding a si, a ti kha Matthai bung 5 sungah. Cumi khi a thupi tuk ho khaw, na nundan, ka nundan kha Thuthang ṭha sim nan thiam ding ih cule mi in vancung ih nan Pa kha an hmu ding a ti lo. Kan nun kha si. Na nun, ka nun kha thusim ropi tak a si thei ho khaw. A sim ṭheu ka run, ka pakhat te ka run lut ding, Richard Wurmbrand an thei ko. Lar zet. Richard Wurmbrand kha Pathian thu ruangah thawng a tla ih thawngtlaknak hmun ah cun gangster tam tak an um. Hnar khaih, hnak khaih, mit khaih, hmur khaih, tattoo suai ṭepṭep, mipa khal sualpi mai, duhduh ih puah cok, rannung level, misual bonbora pawl an ra. Richard Wurmbrand, Jesuh, Jesuh na ti a thuhla na sim ringring mi hi zo vek saw a si, in sim aw, an ti an ra sut. Richard Wurmbrand in Jesuh cu baw himi vek ho khaw ti vun khi hmuh ding kha thei lo, a nei lo. Gangster misual ṭawngmawi lo sinan tawhur maw, duhduh ih nung cozah khal ih kaih ih ti retmi misual tom pawl an si. Amah tla kha that thei an si thawnginn sungah. A ruat rero, Jesuh cu hi vek, cumi vek, khami vek ti vun khih ding lawk kha a thei lo ih a netnak timi cu Jesuh ti a thuhla ka rel rero mi cu maw keimah vek ho khaw ti. Amah le mah kha khih aw. Cutikah cui misual bonbora pawl cun Jesuh Khrih na ti rero mi cu nangmah vek a si ahcun a dung kan thlun ding si, kan duh si," an ti. Va ropi ve ti aw law. Richard Wurmbrand in Jesuh Khrih cu keimah vek si a ti mai si. Na duhduh ih ti ding si lo ho khaw. Si lo maw kannih cu? Jesuh cu keimah vek a si kan ti lawk ahcun, heu, kawhhran cu va ngaihtuah um awm ve tla an ti pang ke. Ol ai te sal thei cu si lo nain a thuk zetmi si. Cutikah Richard Wurmbrand ih nun an zoh tikah Jesuh Khrih cu hi vek si ahcun zumtlak si, thluntlak a si an ti. Khai ni ah baptisma an la ti si, an nun thleng aw thluh. Misual bonbora ho khaw maw? Hnar khaih, mit khaih, hna khaih, hmur khaih, a khaih theihnak paoh an khaih. Sual tattoo hlir khat si, sual bonbora si. Richard Wurmbrand kha a nun kha an duh zet si. Kannih khal hi vek nun kan duh, an ti si. Curuangah na nun ka nun kha khawvel mi, Khristian cu hril hlah, khawvel mi biaknak dangin salam an lo pek theimi, an lo upat theimi, an lo rinsan theimi, nun dik, sualnak ihsi a zalen vivo mi na si ding kha Christmas ih a tumtahmi cu si. Sual ngaidam ih vankai leipar dam sungin duhduh ih nung thlek thlek si loin, leipar rori ah van a cozah an uk awknak dan dun le vek ih nung ih Bible sungih Matthai bung 5, bung 6, bung 7 sungih nun in zirhmi khi sang tuk ah kan ruat lo ding. Kan thutak lo ruangah har tuk ding vek kan ruat si. Nan ral pawl hrangah thlacam uh timi pawl tla khi Jesuh leipar ah minung si a tuah thei si. Amah beng rerotu, amah phiar sawm rerotu, a thisen thi hnaisuah rerotu pawl hrangah thlacam sak thei si. Cun Jesuh ṭheh ah Jesuh ih nundan vek ciah a nung hmaisa biktu Stephen si. Stephen tla kha Tirhthlah bung 7 maw bung 6 cemnak zawn hak ka fiang ciah lo. Cutawkah lungto in an deng si. Mawhnak a nei lo ho khaw, Thuthang ṭha a sim. Lungto in an deng, lungto ih den cu ruat awla a nat zet dan ding hi. Fikfa keu men hmanah pacang papa lip rero kan si lo sawm. Tio. Lungto ih den cu um ruala a na ding si. Thi ding ko in a lu ka ngah pang ding, a mit ka ngah pang ding an ti lo lo lo. A ngah ngahnak ngah seh ti thi ṭek suk so ruh pet tluk an deng. Cumi ah Stephen cu ziang si, nang le kei sehla kan cam kan riam tla si men thei ho ko. Nan Stephen cu a khuk a bil ih van lam a zoh ih van sangka ong aw hmu ih Jesuh Khrih kha a tonak ihsin a ding ih a ṭongmi cu ziang si, an sualnak ngaidam aw ti si. A va ropi ve. Abel ih thisen cun ziang si, phuba la dingin a au a ti. Abel ih thisen vek zumtu tampi kan um men ding ho ko. Bawipa, mizan ah in rel sia, an fapa run natir ve aw. An vokte run thitir ve aw. Kanmah lawnglawng kan na, annih hin dam ringring ti vek maw? Olte men ding. Nan Stephen cu a khuk a bil ih lungto ih deng rerotu pawl hrangah an sual ngaidam dingin thla a camsak thei si. Stephen kha a special cuang lo, asinain a danglamnak cu a nun kha amah in a uk lo ih van a cozah ih uk awknak in a uk awktir mai kha si. Cucu Christmas ih a tumtahmi ho khaw. Christmas hi voi ziangzat ka hmang ti kha a thupi bik lo. Kan hman dan a fuh maw? Christmas hmang tam si sua, thinheng thintawi hliahhlia, mi sik ṭiaṭia, mi tawh hmang, ngol hmang, mi phirsit paih, fel lo kan si cun Jesuh Khrih a ratnak a famkim hrih lo si. Curuangah Pathian Fa leitlun ih a ratnak cun cuih vancung ih uk awknak vek ih kan nitin nunnak leipar um cing si in kan uk awk ding kha a duhmi si. Jesuh, a hmin ah Jesuh a si ih a mi pawl an sualnak ihsin rundam ding kha a tumtahmi si vekin na nun ah teh, ka nun ah teh, ziangzat sualnak ci tam tak um ih number 1 ihsin 100 tiang si bang ta sehla, nambat paziat tiang a thleng zo pei. 1-nak ah thintawinak sehla, 2-nak ah mi iksiknak sehla, 3-nak ah mitcak hiarnak sisehla, 4-nak ah ti um vivo si, sual a tam zet kan rel cawk lo tuihsun ah. Cumi ah sual ngaidamnak sin kha a tawtlek a foundation fang ho kho. Cumi kai vivo Pathian in duh si. Cucu kan Khristiannak a rei paoh le kan sual nehnak nun level kha sang vivo ding kha Pathian ih duhmi si. Perfect cu kan um lo ding, kan tlak caan um ding, nain kan kai sal ding. Tuiṭum ah Christmas boruak ah Jesuh a hmin sullam cun sual level na nehnak kha sang vivo ding. Game kan lek ih level kan kai rero. Mali kan thlen pek rul, Nokia phone si lo maw rul ti a dolh tam le sau vivo, sau vivo, ṭawng ti thi ṭheu kha. Level kai sang kha kan lungawi si lo maw? Kha vekin thlarau lamah sual nehnak level ah ziangtluk a kaisang timi hi tuiṭum ah kan thupit bikmi si hram seh. Cumi ding cun van ukawknak daan le dun kan siar tam a ṭul. Matthai bung 24, bung 25 ah khin cuih Jesuh Khrih cu lei parah, cuih van ih uktu siangpahrang cun lei parah a rung uk leh ding thu a run ngan si. Cun Matthai bung 23 sungah khin Pathian daan ukawknak duh lotu Farisai pawl nunnak nasa takin a run rel. Cule Matthai bung 13 sin kan siar asile cu vancung uknak cu hitivek a si tiah tahṭhimnak a run sim vivo kan hmu. Cun Matthai sungah hin kan caan kan pek tam ih bung 5, bung 6, bung 7 ih kaihhruai awknak, lungput, ziangkim, a unau a huatu cu ziang si, hell tla tlak a si a ti. A thinhengnak a si. Cuvek tla kan hrial vivo thei ih van daan le dun vek ih kan nun kan hmang thei sile Christmas hi voi malte lawng kan hman hmanah leitlun ah hmang fuh bik kan si ding hau kho. Pathian ih a duh bikmi cu hmang tam hnak ai hmang fuh, hmang ṭha. Pathian in quality in a duh hau kho. Si lo maw? Quality ṭha. Kanmah hman in kan duh si. Cu zumtu piangthar sual ngaidam mi vial lawng si lo ih quality a neimi, sual nehnak level ih sang tak a thlengmi, thinhengnak a neh theitu, mi huatnak a va mit theitu, si lo maw? Duhdawtnak in mi a hun tuam thei sinsintu, mi huat lo tiang khi cu ol deuh tla si men thei. Mai ral vun duhdawt thei tiang Judah Iskariot ke vun kholh ding cu ol lo ding hau kho. Tiah law, Jesuh khan a phiar sawmtu ding, a zuartu ding a thei cia si. Nan lak ih mi pakhat cun i zuar ding a ti. Khanah Judah Iskariot kha mit ṭhep kauh kauh lai hau kho. Si lo maw? Hi sabitti ah a sang a hnim vetu pa nan lak ih mi in i zuar ding a ti. Asinain Jesuh Khrih cuti a rel ṭheh ah towel a veng ih calung a la ih pakhat tete an ke vun kholh thei. Cumi nun si Pathian in pek tummi cu. Mi ngaidam rero mi si lo in midang va ngaidam theitu, midang va duhdawt theitu, ka sim sau vivo ka duhtawk thlang ning. Cumi nun kan neih ding kha Pathian ih Christmas ih a tumtahmi si. Bible cang netabik ah run siar sal ding. Fapa hring ding ih a hmin ah Jesuh na sak ding, ziangahtile anih cun a mi pawl an sualnak ihsin a runhim ding a si, a ti. Na sualnak lo ngaidam lawng si loin sualnak na nehnak level kha tam vivo, sang vivo dingin Christmas ih a tumtahmi si. Pathian in kan zate hrangah thar in thluasuah an peksak hram seh. Ngawi. Kan zapi tein kan ding ding ih hla nambat 178nak Bawipa a ṭum timi hla kan sak ding. Bawipa a ṭum nan lungawi uh, siangpahrang a si ding. Nan lungrem uh, a umnak ding, lei le van hla sak uh, lei le van hla sak uh, lei le, lei le van hla sak uh. Bawipa in uk nan lungawi uh, mi hmuah in hla sak uh. Lei le tipi fingtlang a thang, lungawi hla nolh sal uh, lungawi hla nolh sal uh, sualnak a um nawn lo, thingsun ti a um lo. A thluasuah pe dingin a ṭum, khuazakip ah a um, khuazakip ah a um, khuazakip ah a um. Zaangfahnak thuṭha thawn in um, a sunglawi a thu cu in duhdawtnak mangbangza cu mi hmuahhmuah in thei seh, mi hmuahhmuah in thei seh, mi hmuahhmuah in thei seh. Camnak kan nei pei. Christmas boruak ah Pathian in kan sualnak in ngaidam le kumkhua nunnak kan neih vial ah lungawitu le tawpmentu si loin, nitin kan nunnak ah sual lak ihsi ih zalennak, sual nehnak level ah kaisang deuhdeuh ih thinhengnak, mihuatnak, iksiknak, duhhamnak, mitcak hiarnak, pakhat hnu pakhat tlansannak nun ah nunsang nei vivotu tuiṭum Christmas boruak ah kan si cio theinak dingah Pa Pathian ih duhdawtnak, Fapa Jesuh Khrih zaangfah ṭhatnak le Thlarau Thianghlim umpi lamhruainak cu Thuthang ṭha a ngaitu nan zate tlunah tu le kumkhua hmun camcin hram seh. Amen. Lungawi, nan zaten Pathian lo thluasuah seh law.